Aftaile atua, atalofa tu tato Ekalesia mani wo mfaiona siasi mai, atalofa fapito el mai mo mai el tato watulu o Samoa el lita yao, e valawina lo pa ia mlo malu tato tu lai mai lunga mole amataina el tato Sauniga, a tato talo. Mātou whaftai le atua I lo whatasi a te mātou leita e au tu ina atu le vi inga ma le whale le tanga. Whafoi atu I lo wafio ina ia vi ia oe nei se ia o le whavavau e whavavau lava. Amene, amene. Tu whatase o au mai sau taulanga pate vi ai le atua leita e au. Hallelujah! Awe ia I tai au nei to tono le manu malu le atua. O te manao e whai loa ia tau le tai au nei. E leo oio se tangata lotu. E leo oio se tangata awai. E leo oio se tangata mata. Awai saua oio le tangata tapuai. Ranga wai saua te tapuai lo atua. Wai saua te vivi lo atua. Wai saua te perse lo atua. Wai saua te siva lo atua le tai au nei. Hallelujah! Tato saune whakoi. Living in our tua. Father, we love you. Hallelujah. Hallelujah. Glorify your name in all the earth. Hallelujah. Glorify your name. Hallelujah. Glorify your name.
Hallelujah. Exalt the name of Jesus. He is worthy. Pesaya paya. Hallelujah. Hallelujah. Let my
Hallelujah. Trời pesa ya ye paya la tua. Hallelujah. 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 To worship and adore the Lamb of God, victorious, our risen Lord. We purchased our redemption, our righteousness is free. Hallelujah. Exalt the name of Jesus, He is worthy. Trời pesa tasi ya ye paya la ni. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Glory, hallelujah. Tu mau pelo lava vi inga nei se ia o le fava vau e fava vau lava. Amen, amen. Faftai o le atato o lala mai lalo. Tu nyatu nei avanoa mo le worship team mo le lato numero.
the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side, and as sun waves, I'll rise up like the eagles, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love as you live in me. Thank you, Jesus. And Lord, renew my mind as your will unfolds in my life, in living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side, and as sun waves, I'll rise up like the eagles, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Ooh, my wow. Ooh, my wow. You're my Ia tua mai stato patina e vi hai le tua.
O tātou whailaunga le tai au le sunga ia whimono Fritz. O ia le au mai le upo le atua mo tātou. Hallelujah. Praise the Lord. Tātou langona ina le mamalo o Iowa. I rona whale nei tai au. Ngā pēr toi tu whātasi o au. Hallelujah. Ia le tua nei tai au. Tātou au lia foile. Le tai au fou le lofo marang le leo tātou. Ta pausidi o ni langi. Ia aere la loa ma ngā I fo stautalanga le tai au. Ia mo muore whātalo whātua le pa ia lasi o tātou wa inga lotu le tai au. Ia tātou mātua whale anganga. Mātua whale sunga le whawhengainga. Ia Dr. Pastor Joe Amosa. Ia whapea fo I ia Helen. Patalo fatu fo sui fai fe awol tatu Ekalesia ia le sunga ia Sauniga sai ia papia fo ia fai tu ia soli ia mai sele ia ba walunga le fai ngad nga stofia le tua nga chalea ia o ngali ia o talo ia mali fana witi ia fatalo fatu fo ile mai mo fa fonga mai fo so tatu tunu o Samoa. Ia whapenau na tuina sa fo ili nei whasa launga. Ia ile malu o le Ekalesia Alofaina Christian Church AOG nei Iva I whasa leleanga. Ia whatalo whasu sa moa lau whafonga mai mo whafonga nei tai au. Ia le atua. Hallelujah. Ia whapitoa fwis whatalo for nei tai au se wo whapenau na whir tātou manunei tātou whai Sauniga le nei tai au. Hallelujah. Ia mnao fo ie watus whatalo for sia mawhanau. O mawhanau na malanga mai le asoreile. Ia o le whamana tuina lua mena o mai sia mawhanau. Lua mena na o mai latou. O le whailonga ina o le my anniversary masera. O le sareile nena se mawai tuna I ato ai le tolus full tolu tausanga. Ia talu ona tu whatasia I maua le atua e le sakalamento le whapiponga. E le sareile nan se mawai tuna le surufutasi o November. E ato ai le tolus full tolu tausanga. Ia o le maua fwoi sa valinga. Whaale ungali. Ia ona po. Ia sa whailonga ilo na soifua. Ato ai le limas full tausanga. Ia o tina nei ainga I o whamanuia le atua sia mainga. Ia to fitu ia sia mawhanau. Ia to sfulu whama grandchildren. Wala watu sia mawhanau ia tula I mai lunga sei. Watu swata alofo le Ekalesia ia to leta iau. Thank you, Lord. Ia le atua. Hallelujah. O te fia whaasoa le tātou ainga lotu le tai au sem tā upu e wha autu ina whapea. O lau whiwhilinga. O lau whiwhilinga e te olai. O lau whiwhilinga foi e te oti ai. O lau whiwhilinga e te manui ai. O lau whiwhilinga foi e te malai ai. A whai o ia oe lau tuspa ia so e whatasi mau le tusi ia I o sua alona ma tā upu e lua sul matwha. Yosua alona mta upe lua su marfa. Ia ole mta upu atoa e ta ua alona. Faita wina atoa ia ona ole. Se whenga lawa le tātou taimi. Ia na ole fai upu e sfuluma le lima. Ia e whapena ona nga i e tātou faitau le tai au. Ia e whapena ona watu esi whamalosi mo le tātou Ekalesia le tai au. Ia mesere mai mo whaafonga mai fwso tātou o tunu. Yosua alona mta upe lua su marfa. E thifai tawina le fai upe sfuluma le lima. A fai wa maua lau tusi say amen.
Hallelujah. Tato whaitau whatasi ia. Ia o tau nea soke. Wai tau te au na ia. Ko atua na au na ai o tau tama. Hallelujah. Praise the Lord. O le matau puna tātou whaitau hina. O le tuse e Yosua. O le matau pule nei. Whamaila matanga o le matau pu. Ua wha poto ina i Yosua le nu o Israel. I se kema. Wa au mai lava whai pule o ali. O tangata nu lava o Israel. O nai manao la wauna le tua. Sa i toi tala ya Israelu, ma toi wha manatu ya Israelu. Le amatanga mai o lo lato savalinga. E a fua mai lo lato te mao a peramo. Wha solo mai ai sa iau o na oi ai kupito. Wha penao na nofo polongai. Ta pena ele atua Mose. Wha sao loto mai lo na nuu mai ai kupito. Ma ngai mai le nuu na fola ina. Le nuu o lo tafere so sumane mena. O le ala wa iai le nua Israelu le nua na folfola ina e le tua. Ai o le wa toi manao Yosua. E toi wha manatu ya Israel. Le atua e te tauna wauna iai. Hallelujah. Le ala wha mai le mta aupul whai pasuli mane tatu whai tauinga. Wha mai a Yosua a oa unei malo wa inga. Ma tau te a wauna iai ova. A otou. Ina firifiria o tau le aso nei. Lau te lo o tau lau firifiringa i le aso le nei. E a fua e lau tai au. O le mea fua le naita iai le taimi le nei. O lau firifiringa na whai ana nafu. Praise the Lord. O lau firifiringa e te le nei. O lau firifiringa fo i te wha le tonu ai. Le ama o fina ngalo le tua. O tātou te firifiri lava i mea uma. Fa mai le tusi a le te tono me tol su fai poiva. Feta lai le tu elona nu. Wa o tu ina atu ia o tauluma. Le ola ma le oti. Le manuia ma le malaya. Aia o tau fili. Le ola. Tau te ola mo tau manuia i mo tau ainga mo tau whana. Amen. O le olanga ma le soifanga o le tangata. O le olanga fili. Life is all about making choices. A sao lau whiwhiringa. E te manuia. A se masasi lau whiwhiringa. Wai whale tonu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. A tātou toi baba aila matanga. I lua i tangata a tamu maega. Ina woma na whaia le atua lua i tangata. Sa wha manuia i ai le atua. Ia tupu mai o wola mai ia tumu le laulangi. Whaamatala ia i le tua la a uma. O la a uma alu te a ai. Ai tasi ale la au al whatoanga. Aua lua te a ai. Aua o le aso lu te a ai. E lu te whioti ai. O le ale la au. O le la au e lo ale le lei maleanga. Langa lau atu e le atua le pule whaitalia tangata. E firifiri e lava ia, lo na ia sa ulutonga, ma lo na ia sai tianga. Amen. Alar mertu. O uma ona fola e le atua ia tamu. Aua e te ai. Langa o le whiangaina na osi e le atua. Na o atamu. O le la au e te ai. O le aso e te ai le la au. O le aso le e te oti ai. Ia peta iale. Ina ufa penao na tango eva le la au mai ai. Sa ia tu inatu ia atam. Ana fa apea na o eva na tau sami ma ai le la au. Ai le ai atam. Ele ia faina le fifilinga. Alanga le watu. O le watu atu eva le la au le fua le la au ia atam. Which alai loe atam. Wo uma o na fayatu le tua. O le aso e te ai. Ses fam talanga. O lau fifilinga. E te olai, o lau whiwhiringa fo e te o tiai.
O fifilinga la atamu na faila matanga. Le wa faila mai lava la langi. Ko mai le tusi ro mai lima fai pesul malua. A wa fa pe nei fa pe ona o mai o le anga sala ile la langi. Ona o le tangata to taxi o le tangata. O atamu. O le oti foi o le anga sala la o le tau o le anga sala o le oti. Ona o mai ai le o le oti tangata uma. Awa wana sala tangata uma. Amen. So le oti la o mai ai tatou. E leo se mea na tatou firi ai. Tasi le tangata na firi la matanga. Le wa faina mai lava tangata uma le laulang. Tala na tu spaya. Fa peo na o mai o le anga sala I le lalulangi. Ono tangata to tasi. O le oti foi o le anga sala langa o le tau o le anga sala o le oti. O na o mai ai leo le oti tangata uma. A tatou tiro mo tatou mata iai. O tangata. So ifua leo langa nei malalangi ne. E na ona manawa leo kesene ma le ola. Ai ua oti le anganga. Amen. Ua oti le anganga. Ona ta pena la ia le tua. O le whaolotanga mo tatou. Amen. Amen. O ia awina mai ai o lona atali pele to tasi. Ina ia le whano se tasi whatuatua ia te. A ia maua I tatou leo lai whaua. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. O lau whiwhilinga. E te o lai. O lau whiwhilinga foi. E te o tiai. Tama. O lau whiwhilinga. E o lai lo wainga. A whai o whaafonga mai se tamai le nei tula. O tātou o tai o ainga. O tātou o tai o ainga. O tō fia I tātou e le tua tātou ti tai o tātou o ainga I le manuia. O oi mau, ta te whai al whiwhilinga sao. Ina ia manuia I lo tō lua malau whana. A whaale tōnu al whiwhilinga al tama. O whaale tōnu le ainga. E pei fo ia na whaale tonu whiwhilinga a tamu mai la matanga. O whaale tonu umai ale laulangi. Ai whaafitai le tua na whaolotanga. O mawhai o na toi maua I tātou le manoa. Tātou te toi sauwhanga toi le ola I whaakanga. Ai le ia o mai la le aso tātou te malanga toi mas I tia le Ekalesia. O le te soifua mo o wola nei lalulangi. O le lalulangi le nei e tū mo I whaingata. O le lalulangi anga sala. O le lalulangi u whapenau na palapala ma ele lea. Hallelujah. O loa ngai le lalulangi nei whawhanonga. A le tangata ua ilo Yesu. Ma ua talia Yesu le no langa. Ma ua whapula ina ona mata. E na te sila fieina. Le toa inga soifuanga ma le ola I le nei laulanga. Tama tai lo wainga. Hallelujah. A tonu e. Ya ngā whene awa noa se whai sa umod mapuku. Na manu nofo maseo ele awhi se lau I walua. Whato a lusfu luana o tau sanga I lusu tasi sewa. Sa whai I nā ele Ekalesia Katoliko le ma whapui ponga. Awhi se lau I walua. Ia nau tō sida whia tua a sewa. Te onga tamu whale a matai. Ia so ta mao fui mono la whae. E lese ka mai whapui ponga. A le winga la o whamtalanga. E whailo wainga. A lau te ona I le angsala. E whailo wainga. O whaia o matama. A lau o te iai le lalulangi. Sa o iai le lalulangi. O te le malama mai o te le loa. Hallelujah. A ina o talia Yesu I le tausanga lua afe. Na o maua Yesu. Pena maua iau Yesu. Na o talia Yesu e ve mali ma whaola lo ulang. O I lana to e sui e le ala va o lo wainga. Walu kumonia ana ule yanu I leni, ana ule solu I leni. O leva o no ule ai mane nei lala. Ya tau ne to tere tangata I o wala ngā ue whaira tala whae lele. O le tamaititi a pia, no o wola ma o whanau mai tutono le taulanga o pia. Sila fia o mare to tele. So matu ai ngai aso ai mai se foi so tatu tunu o Samoa. Hallelujah. Praise God.
ai ano le alu le li mo talia Yesu e ve mali ma fa ola lo gola ele sui la la va o ma tu ai le o to sila mai o fa manuia le tu ma ai ele ngata o e fa manuia ini fa nau se to tele a we ya fa to e mai le tama o ai nga ma le sosia ma me u malava na ve ese le tu ma so ma tu ai nga yaso au yai le la. Praise the Lord. Tama ia sa o lo fifilinga a fa yo naite te lala mai o nai se lo fifilinga te minne e ma faina fa maulano lo mo le tu mai fa to ese le tu to a matra se si amatanga fo le anga o ta u o ta o ta ainga amen ave ese le upule le pule o ta u o ta o ainga langa a faile pule ia nga kangulo la i o fai fa company ro wa inga o mana o so nga le o fa le kasi ya u sika nga matiki ai ole lofa e te tai ya lo wa inga la ole lofa e tu ma wa lunga le lofa ko le alo ga ya tu fa le tonu mai lo wa inga fa le tonu lo fa na a te le lofa ma te le lofa e va ai mai lo fa na u te fa ya e suia la vo la to la lang ole lofa na fawa yele tua me na wina mai yele tua Yesu e maliu mo tato au tato wana sala pea e le fa pea na le lei o tato o langa ma le lei tato ona fato au mai yele tua Yesu na wina mai lava yele tua lo na lava alo au tato faya pele sala amen so la onga la na au mai yele tua yata e au o ila ufana o le alfa le tono tamaiti fa hali ai le no faisa langa ai le mana ile lofa e ai le me ma tautia e ma fai o langa o le lofa ya e ufi ai le uma e tu ma walunga foi le lofa tono tu spaia tu se toinito o le fa tu ma le fa mo ma le lofa a le silio nambea o le lofa tama tai lo wainga ile tua pe on fa mai tatu fai upul nei taia o mai o sua o ia o tama o ia o se tane se ava a o nei malo ai ma tau te au na ia ia amen e longo fia le tangata e au na ia iova e ava mama tau ia iova e le to tango fia me o le nei o langa ma me o nei la langa ai sea o se tangata o ola fa pa ieina ma ola fa mai na mole tua ai sea langa o me uma lava te faia e afia lau fa na o lau fifilinga e manuia e lau fa na ma lo ainga o lau fifilinga e fa le tonu ai lo ainga ma lau fa na so le to fil na tama ta o Ekalesia fa fe ngainga hallelujah hallelujah o lau fifilinga e a fainda le Ekalesia ma nga luenga le toa e le te mina toi tua Yesu pesili ya Petero a wau sina fia Yesu o le ua i faifi au lea o le Ekalesia Petero e te alofa mai atea o mai Petero io e Yesu io e lo wali o te alofa i atea la tara Yesu na fai a Petero fa fanga la fumaba toi fisili Yesu e te alofa mai atea tari Petero io e nani o te alofa i atea fa fanga la fumaba a fai fa fonga mai se fa fe ngainga po so se fai fe aula vai te tonu so tato o le tai na tofie le tu e te tai ba fa fanga e la fuma moe tau tu na mai tato fai fe au o fa fe ngainga o le la fuma mo e le o tato e ana fa lo fa le tala le di fa fanga la fuma moe tausi fa pele hallelujah hallelujah la ngore to fil na mai tato ele tua tato te tai Ekalesia
Tātou te tai ele lafu mamoe le tua. Tai le ola. Tai le manuia. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ya, man me mulmul. Tai o le malo. Hallelujah. Tai o le malo. Hallelujah. Ena I mamau tu ne fai ngā whiwhiringa le tātou watulu. E ui e na whiriwhiri e sa moa ona tai. Ai wana I ngalo ia I tātou. Whamaile tuse le Roma e suri tolu. Whai pumo mua mar whai upelua. Whaafonga mai. Whamaile whionga pa ia le tua le Roma e suri tolu. Ia usi ustai tangata uma. I whai pule sili po tai. Awa ele ai se pule. Pe ale mai le atua. O pule o malava o loo whai nei au fia Samoa. Ua whaatu wina le atua. God has established all authority. O pule o malava o loo whai nei au fia Manatuno Samoa. Na whaatu wina. God has established. O whaatu wina le atua. O le nei. O le na titite e le pule. Ua te te o ia. I le Sauniga le atua. O le te te e le pule. Hallelujah. E ke leo ke kere kangaka. A elo e te te e le atua lango le atua. Na ia Saunia le tangata e pule. Ale manino le fionga pa ia le atua. O le fo ia te te e le atua. I le pule. E whaasala ina o ia. Hallelujah. Lewa mai al whainga whiwhiringa le tātua tunu. O lewa iei tai o le tātua tunu. E masai o na whapeatu tai au le nei. Lewa whionga le pāne mia. La ule le mani atoa. Sa ngai ai o le tai. Ia manuia lau tai inga o sio tātua tunu. A sao ma le lei lau tai inga. E manuia Samoa. A whale tonu lau tai inga. E a whaina Samoa. E te talo atu le Ekalesia. Tapua yatu aisea. Lango le whamane tuspa ia. Ia usiusta. Ia tau lango. O ai lava tangata e tula I mai e whai matai. E le na o tātou na whiri aina. O le atua na ale manino o le whionga pa ia le atua. O pule o malava na whaatuina e mai le atua. O le tangata foi lai te te e le pule. O te te e uia e Sauniga le atua. Amen. E te talo le tātou ainga lotu. Mo le whionga le pāle mia ma le whainga mano. Whonga whitalai ma le pāle mene. Hallelujah. Hallelujah. Le whionga le whaamisino siri ma le senga whaamisinonga. Amen. Pāpea matanga renga uma le malo Samoa. O ai lava tangata ua whiriwhiria le atua. Tātou te talo Samoa, tātou te talo ia tātou taita. A so ia. Au wawa ai nei mo mai tauina. Pe whoringa mai ua, whiri tātou ni tangata. Ia no ola ia whatutu mai runga. Ia ai te whanga atu mo au, te peti atu I sime. Praise the Lord. O tai au lene, na ono se tua lava, o se wha manatu, e ale le upo le atua. Tātou lango. Ia tātou taitai. Ia whapea e sasi ia le taitai inga le tātou malo, e le whionga ia lauri. E sawa le atua e whamasino lana wauna na ia tau fia mai ia taitai tātou malo. E leo se mea tātou le whamasino, o le mea le nā le atua. Paula mea tātou e whai o le lango, ma te talo. Hallelujah. Ia manuia le taitai inga le tātou malo. Ia anga le leile atua whamanuia nei taia. Hallelujah. Ia vele upa le atua. Toi whang wai tātou. E fia wha umatu stau talanga tai au le nei. O mea umatatou te whaia leo langa nei ma tātou whiri ai. Ma mea tātou te wha moe ai. E iairo na mūtaanga. E iairo na ngātaanga. Ai whamane tala tu spaia tu se Paulo I le Ekalesia Kolose. O Yesu ke wiso le nā e ia te o tau. O ia le nā o le wha moe I le manuia. Jesus Christ in us is the hope of glory.
O le wha moe moe na so se kerisiano. Langa whamana tala tu spaya. A whai e ngata I nei mea le lalolangi nei mea tātou te wha moe moe ai. E sile lo tātou malai e tangatau. Ai sea, langa olo iena tātou wha moe moe ola. I le ola e wha wau. Ai te loa wha moe moe lea. Se ilo ngai soifua maola ke wiso. I to tono lo o langa maro soifuanga. Whatoa ia te oe la ian me tau le divine hope. Divine hope me tau le wha moe moe e ola pea. Ai sea, langa o wha moe moe le tātou te wha taritari atu ai. Maro tātou ono sai. I le aso e toa ia fio mai aino tātou wa leo Yesu Keriso. E se tia lana Ekalesia. O le fisini la tai au le lea. Wa e fili la I le wha moe moe ola lea. A wa o fili nga o malawa tātou te whaia le olanga le nei. E ngata I le olanga le nei. A le fili sili o na tā ua I le soifuanga ma le olanga o le tangata. Ina ua ia fili Yesu e avea mani ma whaola I lona olanga. O Ekalesia umalawi te tonu so tātou watonu. O Ekalesia lo tāpua I le atua. Hallelujah. A le fisili ya o tai o le nei. Wo soifua Yesu lo wolanga. Wo soifua Yesu lo tangata. Amen. Peifa wa. Ale alu ai lotu yaso. To anga le lotu. Alu lotu. Aina sali Yesu lo. Sa pule lang sala lo wolanga. Sa pule mea le nei lo langi ya tia. Aina wo utalia Yesu. O le mana. O le toto Yesu Keriso. Ele ngata ua ia wha amangaloina uang sala. A uia wha sa o loto ia te au mai le amo le polonga. Ma le mamafo le anga sala sa o olai. A vea ia o tangata sa o loto. A u saula te tapuai. O tapuai o tangata sa o loto. E na whapea o lese ma le Ekalesia na ola mo whanau mai ai. A mana tua tala Yesu na whai I le whawhine foi le vai eri. O mai aso. Tau te tapuai ai ma le iloa. La le tapuai ngalna. E tapuai I le anganga ma le whamaoni. Amen. Tātou te tapuai le tua I le anganga ma le wa moni rau tapuai inga. Wa e tapuai wa e langona ina le tua. Praise the Lord. Hallelujah. O le whiwhiringa siri lavana o na tāua I le soifuanga so se tangata. O le whiwhiri o Yesu e vea maalima whaora I lo soifuanga laua. A whai tene I whai ale whiwhiringa. E atono le avanoa le nei tai au. A whai fo oi whaafonga mai nei tai au mai mo mai le. Tuina sao atu le tātou Sauniga nei tai au. E ile te talo e masaino na whai e lau. E tangata o lātou mana o le whaotanga. Whamari tu se le Roma I se fulu. Pai po Iva ma whai pesi fulu. Au le loto e tari tonu wai. E o mai eila mea tonu. Au le muto e tau tino ai. E o mai eila ola. E te tauna e tau tino. Tau tino o Yesu Keriso. O le alo o le atua na maliu mai le lalolanga. Wha sa tauro lunga o le sa tauro. Wha mali ino lo le tauso. A wale wha mangaroina o wangsala. You confess your sin. A whai te mana o ia te talo lea. E ma whai o nai wha te itai mai le te talo lea la o whai whaatasi ma tātou. Mo ini mai o tātou fufonga le taia. Just pray this prayer of salvation. Ia e whai o le nei te talo o lau lava te talo lea. E te talia Yesu. Tu mau pēla o Ekalesia. Tu mau pēla me o lo e tāpua iai. A ia moni ma ia soifua Yesu lo ulanga. A whai te mana o te talo lea. Whata itai mai ia te au. Luas fulu malima tausanga taluaina o whai te talo lea. Le aso mua Januari tausanga lua afe. Sa o whai te talo lea. Te mana se atu se o tātou atunu le te talo lea. Tātou te talo. Lo atu ai. O whaalongo e lau upu le nei taia. O te le I whaia lava se whiwhiringa sao. Ina ia o talia Yesu e vea maalima whaola I lau ulanga. Tai au le nei. Te tala atu lau loto. A whio mai o Yesu. Whai oi. Maalima whaola I lau ulanga. Whai oi mau tuku. Whai oi mau wali. A matatu le aso le nei. Se o le aso I te toi e whio mai ai. O te awauna I a te oi.
I aso umalawa. O te toi. O lo o langa. Whawhitai Yesu. I lau whao le tanga. A wau o whao laina. Ia mai sipat pate vi ele toa. Hallelujah. Father, in the name of Jesus. Whamanuia o ai lava se tasi o whaia le neita talo le taia. A wete tu au no ina ia turi no ina le mana rua nganga pa. Whamausa le whiwhiringa sa o le tangata. A wale ola e whawawau e Sauniga. E lo se lotu e lo se Ekalesia mātou te sa oile ola e whawawau. E le anga oe lava na he whea talai. O au nei o le ala upumoni ma le ola e nei lava se tasi anu atu le tama. Pe ale uiatu I hate oe. Ta lia oe a vea mali ma whaola I o mātou te ngata. Mātou te maua I le ola e whawawau. Whamanuia oe se o mātou watunu o Samoa. Mai lava I maua te tele sa ia pa ia maua iti. Anga le leila o au na nei le tua marwhanitua. Mai se le pa ia lasi lo Ekalesia le tua. Fata whaitau langa I fia I tu tono se o mātou watunu. Ia iailo wang le leia. Mai se no whawhengainga. Sunga I tai o Ekalesia. Whamanuia mai anga le leia. I ia oe le tua antama. Le tua le alo. Ma le tua oe o le nganga pa ia. Nei se o lawa ni whawau lava. Amen. Amen. Ia tui nātou tātou tama. Ia mo whawina tātou Sauniga Lotu. Ia e wala watu tātou pa ia ma tātou malu tātou tūrai mai lunga tātou mai lunga I wala au. Ia ona tātou rai atua I le whai unga tātou Sauniga. Whaftai le tua I lau upu a mātou whalongo I le tai au. Wa o ngale o mātou o langa o mātou au auna I pe lau a fio. Atasi lau a fio I a te I mātou umalawa o mātou au awina le tsara. Tu maua tu pelo lava vi inga nei se I au o le whavavau e whavavau lava. Amen. Amen.
Ina tu le avano te akono mawa o talo I fo mo oe a o tato pese mai pel pese. Tai tai ma talo nei e fai o lau talo nei le tua whaftai le tua la upu o whalongo iai wa o ngale lo o langa o te tuina atu lo o nganga ia te oe ina ia e a fio mai ma e a fio tu ma wai a mea oe mo ualii a vea oe mau whaola, whao ngā so te toi ora uola.
O te au auna atu pea I a te oe. Ona o lou suafa Iesu. Amen, amen. Whaftai o la tātou alala mai lalo, pina atu nea noi te akono e su mai mo le awini o tauranga. Mātou whaftai le tua le whoa I a lau whanau nei tae au. Tu mau atu pēr I ati oero lava mi inga nei se I au le whawawau e whawawau lava. Amen, amen. Whaftai le tua o whai wina malmanuia le tātou Sauniga. Whaftai sa moa lau whaafonga mai. Whaftai au whenga ruenga le NUS-TV. Mol pueina le Sauniga. Whaftai a whi maono Fritz mo le upua le atua. Tātou talo whai. Mātou whaftai tele le atua I lo whatasi a te I mātou. Tu maua tu pēlo lava vi inga nei se I au o le whawawau e whawawau lava. Amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen.